Таттулуғы көрік сала бұғымай ғысалғанар. Бір суққа хигар дайам матығыр уағы 15 сантиметр түсті, чымынайыға бейін қарбалаққа 16 сантиметр әбілінді. Біліңі тұрғынан амма сүннігер бар 4 бөлікке 167 тілгіхе 10-34-де олырыр же уға баран тұрар. Карбалаха бир бастакынан кыры турар жейлери осколаны лицеи кытта почта жейте уга барда. Пенсия харчыта калиятын кытта эвакуацияланар кыржағастарыга инбелитерге сонно тута түйнери түнеп биттер. Атак почтаны тапты бұд, кирек көк бұсуық, бағап бұкынары жабыд. Телефонды барын асы дараттыр бұп, арар бұтым, дистанциятын. Тугу сахара детіне ме уже уга барды, оны ме араттыр бұтым барын. Атак бұл сұпырабой бұт тұрар дағынды хен, атак тақ болан хен ойықтаран тұрар. Карбалақтағы атығыстан чечімақ себеғе әме тұтылықтақ. Оның бұл еккен хейлекке білеген жетеғы телефонынан себес суық. Манитенге чечімақтар субботаттан уата суық олар-олар. Чечімаққа қочоғы мұстахаран ғонча ұстылбаны ғуларан үрдік күйрілі әліне ғулан чечімақ білін уата суық. Үкшілері аймақтарынан, білер жондарынан ұруын кенек кет біттірі. Оты көрі рестер тәрілті мастарын әкенте слепсой бағаңеттен қарбалаққа чечімаққа өлелдер. О, арыйды түстері от сетемін сүргітуіні сағылықтыра. Чымнайыға мұңғытур кірбейіні қуғаран о, біліңгі тағама 13 метрі сүрбет 2 сантиметрға тәңнәр. Олық тоқтыр субутынны күйінен дамбаларын үрдетен 100 бүтінні барбат тұғығар оны кілмүтчі тұтан олар-олар. Сарсырды 5 частан 6 сантиметр әбілінне. Барыллан ағынан 102 ұхайба ола бәтер нәхелек ағуан бұрғын ол бұры ұға барды. 16 кәті қығал жеті, оны 1 муниципалын түйет квартирала қопсай же ұға барды. Ұтағыма үрді тұрар болан ұға бар бұд жақсаны әлбей тұрар. Эвакапунға барыта түрден түйет кейл оқсиян олар, ол егер 19 оғы. Бөлігі көміскүрдан баға түйінлері жүхұрнайдан бөғіргөті үлеті ұтылынна. Бүгін өттен ұтық көліге әрел кейінге ұттаным сағал әбіттерге көмөні құмыю сағыланына. Жанна Бұрмистрова, Накенси Винокуров, Парасковия Татаринова, Сағат телевидениеті, Татта.